Mae gennym ni Fleer Lwton o Ynni Clyfar GB. Allwch chi esbonio ychydig beth yw'r pwrpas y dawnsio yma heddi ar faes yr Eisteddfod? Dyma'r tro cyntaf i Ynni Clyfar GB fod yma yn y Eisteddfod Genedlaethol yng Nghymru. A dyn ni yma wrth y bont, wrth y mynedfa i'r Eisteddfod, yn neidio ar teils arbennig sy'n creu ynni glân. Mae'n sgrin fawr tu ôl i ni hefyd sy'n dangos faint o ynni ni'n creu, a trio cael pobl i ddeall faint o ynni mae'n costio, neu faint o ynni mae'n gymryd i goleuo bylb, neu i charger ffôn, neu charger laptop i ni heddiw. A mae y gwariau bach yma ar wrth fynedfa'r faes, mae reini yn cyfrifo faint o ynni mae pobl yn ei greu trwy gerdded nôl ymlaen i'r maes. Ie, so drwy gydol yr wythnos mae pobl wedi bod yn cerdded neu neidio dros y teils yma gyd, a mae'n dangos ar sgrin fawr tu ôl i ni faint o ynni wedyn nhw'n creu. Dyn ni'n trial wneud e mewn ffordd hawdd i ddeall, felly dyn ni wedi dweud, wel, faint o ynni mae'n cymryd i ni i bweru bwlb golau neu i charger laptop, so faint o amser. So ar hyn o bryd, dyn ni ar 47 munud a 36 eiliad ers bore dydd Sadwrn i oleuo bwlb golau yn y tŷ. A mae hynny, mae'n cymryd lot o ynni, a dyna beth dyn ni'n trial egluro yw, bydd pobl angen deall sut maen nhw'n defnyddio ynni, a mae angen ffordd gweladwy hawdd iddyn nhw wneud hynny. A mae'n ffordd wych o gael Tudur Phillips i ddangos hynny wedyn. Ydy, mae wedi bod yn gret, mae wedi bod yn neidio lan a lawr, mae lot o egni dy Tudur, felly mae wedi creu lot o ynni ni, a bweru lot o bethau. Be dyn ni'n trial dangos hefyd yw ar ein stondin ni, mae ni'n dangos, dyn ni'n sôn am fesuryddion clyfar a'r ffaith bod rheina'n dod i bob tŷ ym Mhrydain erbyn 2020. Bydd y cyflenwyr ynni yn cynnig rhain am ddim gost ychwanegol i bob tŷ, a be maen nhw'n wneud yw siarad yn uniongyrchol gyda'r cyflenwr ynni, yn deitha nhw faint o ynni chi'n defnyddio, felly bod mae'n ddiwedd ar biliad iawn cynggyfrif, ond hefyd yn dangos i chi ar sgrin fach hefyd, sy'n dangos mewn punnoedd a chynioge yn glir faint ych chi'n chargio, faint ych chi'n talu am eich ynni. So mae'n dangos a chi'n gallu meddwl wedyn am sut ych chi'n behafio gyda'ch ynni, sut ych chi'n defnyddio ynni yn eich tŷ, a trial mynnu bach fwy o reolaeth dros eich ynni.